Íslensk stjórnvöld hafa aðeins náð fram óverulegum breytingum á löggjöf Evrópusambandsins losunarheimildir í flugi. Evrópuþingið á að afgreiða löggjöfina formlega á morgun. 5 ára stúlka var lögð inn á gjörgæslu eftir að hafa komist yfir og borðað hlaupbangsa sem innihélt kannabisefni. 13 ára dönsk stúlka sem saknað hafði verið í rúman sólarhring fannst á lífi í dag. 32 ára karlmaður er í haldi lögreglu. Bæjarstjóri Siglufjarðar segir hluta Siglufjarðar vex stórhættulegan vegna mikils jarðsigs. Hún segir að grípa verði til aðgerða áður en að stórslys eigi sér stað. Drengur sem varð fyrir mænuskaða í alvarlegu slysi í fyrra getur farið að stunda hjólreiðar á ný. Félagar hans hjóluði í sólarhring til að safna fyrir sér útbúnu hjóli. Gott kvöld. Íslensk stjórnvöld vinna enn að því að ná fram breytingum á nýrri löggjöf Evrópusambandsins losunarheimildir í flugi. Þótt löggjöfin verði formlega samþykkt á Evrópuþinginu í næstu viku og í ráðherraráði ESB í næsta mánuði. Verði breytingar gerðar þurfa öll 27 aðildarríki sambandsins að samþykkja þær. Íslensk stjórnvöld, þar með talið sendiráðið hér í Brussel, hafa gert mikið til að reyna að hafa áhrif á þessa nýju löggjöf losunarheimildir, enda er það líklega stærsta einstaka hagsmunamálið sem komið hefur upp í tengslum við samninginn evrópska efnahagssvæðið. En þrátt fyrir 10 funda sendifulltrúa embættismanna og ráðherra með mótaðilum á öllum stigum og bréfaskipti forsætisráðherra við forsæta framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins og leiðtoga aðildarríkjanna á síðasta ári, þá hefur ekki tekist að fá fram neinar verulegar breytingar á þessari löggjöf. Hún á að taka gildi næstu áramót, mun þýða hærra verða á flugmiðum til og frá Íslandi og hafa að mati íslenskra stjórnvalda og hagsmuna aðila alvarleg áhrif á samkeppnisstöðu íslenskra flugfélaga og rekstur flugvallarins í Keflavík sem miðstöðvar tengiflugs yfir Atlantshafið. Innan ESB náðist samkomulag þessa löggjöf í desember í fyrra og á þingfundi í Strasbourg á morgun stendur til að Evrópuþingið staðfesti lögin formlega. Umhverfisráðherrar aðildarríkjanna 27 gera það sama líklegast í næsta mánuði. Embættismenn hér í Brussel hafa verið tregir til að tjá sig þetta mál. Þetta svar fékkst þó frá talsmanni framkvæmda stjórnarinnar fyrir nokkrum dögum. Fyrirhugaða breytingar eru í samræmi við græna sáttmálan til að styrkja aðgerðir í loftslagsmálum. Þegar löggjöfin hefur verið formlega afgreitt hefst ferli aðlögunar hennar að samningnum evrópska efnahagssvæðið. Við höfum ekkert frekar þetta að segja að svo stöddu. Og aðlögunin að EES-samningnum umtalsvert að hefjast. Íslensk stjórnvöld hafa skipað starfshópi í þær viðræður en hafa jafnframt lýst því yfir að þau geti ekki samþykkt þessa löggjöf án efnislegra breytinga á reglum. Niðurstaðan verður að líkindum einhvers konar tímabundin lausn, en sú lausn þyrfti að uppfylla skilyrði sem gæti verið snúið. Það þarf að komast í gegnum nálarauga allra 27 aðildarríkja Evrópusambandsins. Þessu tengt því innviðaráðherra segist sveiflast á milli þess að vera bjartsýnn og svartsýnn á að viðunandi niðurstaða fáist úr samningaviðræðum við Evrópusambandið. Kerfið sé ekki hugsað út frá hagsmunum eiga samfélaga og líklega afleiðing þess verði minna flug til Íslands. Sigurður Ingi segir viðræður í gangi við sambandið á mörgum vígstöðum. Ísland mæti miklum skilningi hjá þeim sem fara með samgöngumál innan sambandsins en litlum skilningi hjá þeim sem fara með loftslagsmál. Þetta er búin að hitta fjölmarga, bæði innan framkvæmdastjórnarinnar sem og einstaka hérna, ráðherra einstakra landa. Allir skilja þetta og segja þetta er bara vitleysa. Og auðvitað hefðu við átt að innleiða þetta samgöngumeginn en ekki láta losla slutan það. Niðurstaðan verður auðvitað þessi. Við munum aldrei geta innleitt þetta svo. Það liggur alveg augum upp. Og við höfum öll rök með okkur fyrir því. Sérstaklega að við höfum loslasmálin með okkur. 5 ára stúlka var hætt komin eftir að hafa borðað hlaupbangsa sem reyndust innihalda kannabisefni. Foreldrar hennar hafa enga hugmynd hvernig efnin rötuðin á heimilið og vilja að fólk sé upplýst að fíkniefni, dulbúin sem sælgæti, séu í umferð hér á landi.
Lögreglan á Suðurlandi sendi frá sér tilkynningu fyrir helgi að hún hefði til rannsóknar málbars sem hafði gáleysi innbyrt sælgæti sem inni hélt ólögleg fíkniefni. Barnið sem umræðir hinn 5 ára gamla Helga sem var heima með ömmu sinni þegar hún veiktist snögglega, mjög illa, í loka síðasta mánuðar. Ringi manni minn í leiðinni, bara hvað erum að vera? Og það bara Helga er meðutundarlítil, viltu fara heim og það býða sjúkrabílar. Og ég kem inn og þá er verið að halda henni uppi að hún er meðutundarlítil og ælir mikið og er verið að reyna að fá hana til að svara og það gengur mjög illa. Stelpan var sendið í þvagprufu þar sem í ljós kom alvarleg kannabiseitrun. Hún lá á gjörgæslu í sólarhring. Hvernig var eitthvað við þegar þið fáðu niðurstöðunar úr þvagprufunni að þarna hafi fundist kannabis? Það var eitthvað rugl bara. Þetta var ekki fræðileg möguleiki að hún var með kannabis. Fjölskyldan fór öll í það að leita á heimilinu en enginn kannaðist við að hafa séð eða komið með kannabisefni þangað. Svona minn tekur þá einn hlaupangsa sem var eftir að poka sem að móður mín hafi gefið stelpunni og býtur í hann og segir þessi monta eftir bráðunum og var eitthvað þurri munnunum og asnalegur. Hlaupangsin sem var í poka sem áður var innsiglaður var þó sendur til lögreglunar sem greindi kannabis í honum. Bara í sjokki yfir því að þetta hafi rataði nú heimilið hjá okkur. Það er engin í kringum okkur í neyslu og við höfum aldrei verið nálægt neinu. Og ekki krakkarnir heldur hann. Hlaupokinn hafi þó komið úr bíl ömmu barsins en alls óvíst sékferðni hann hafi komist þangað. Þau segjast öll í áfalli. Sérstaklega náttúrulega sískininnar, þau horfa hérna upp á sjúkraflutningamennar að reyna hristana þess að fá eitthvað viðbrögð. Svo fara hann í burtum í sjúkrabíl. Fjölskyldan vill þess vegna að fólk viti af tilvist þessara efna sem oft er beint sérstaklega til barna og hættunni sem stafar af þeim. Helga, er hún búin að jafna sig? Já, hún er bara nokkur hress og bara eins svona að sér að vera, lítill ormur. Hún er miklu hressar eða það er ekki myndavel hennan. Filippa, 13 ára dönsk stúlka fannst á lífi í dag í heimabæ sínum Kirkjurúpp á Sjálandi. Henni hafði verið saknað í rúman sólarhring. Að minnsta kosti 3 voru handteknir og einn er enn í haldi. Filippa var að ljúka við blaðburð miðjan dag í gær þegar hún hringdi í föður sinn og sagðist vera á heimleið. Síðan spurðist ekkert til hennar. Skömmu síðar fannst hjól hennar út í vegkanti í þessum 300 manna smábæ. Við hlið hjólsins fannst svo sími Filippu og taska sem hún hafði haft meðferðis. Málið leit illa út og lögregla á Suður Sjálandi varðist fregna framan af degi. Allt þar til síðdegis í dag þegar boðað var til blaðamannafundar. For ganske få minutter siden har vi kunnet meddele Filippas forældre, at vi har fundet hende i live. Vi har anholdt en 32-årig mand, og det gør, at vores pressemøde her får en lidt anden dimension. Vi er på forældrens vegne rigtig glade for det udkom. Vi har haft et kolossalt stort stykke arbejde det sidste halvanden døgn, og derfor er vi også lidt påvirket af det. Kan I sige noget om, hvad det er, den 32-årige mand er blevet sigtet for i forbindelse med anholdelsen? Nej, og det kan vi helt sikkert ikke, fordi i sagens natur er det sket for så kort tid siden, og det skal vi have tid til at præsentere over for ham. Borgarráð leggur til að ljósleiðaranum EHF verði heimilt að auka hlutafé allt að 11 milljarða króna með útboði til einkaaðila svo bregðast megi við aukinni samkeppni. Síðasta haust keypti franska sjóðastjórnunarfyrirtækið Ardian Mílu HF af Símanum og samkeppnisyfirvöld hafa síðan horft til ljósleiðarans EHF, dótturfélags Orkuveitu Reykjavíkur, til að tryggja samkeppni á fjarskiptamarkaði. Í kjölfarið óskaði stjórn ljósleiðarans eftir hlutafjár aukningu og rýnihópur á vegum borgarráðs hefur nú skilað umsögnum tillöguna. Niðurstaðan er sú að hálfu í það minnsta meiri hluta rýnihópsins að heimila hlutafjár aukningu og ég tel að með því þá verði sé framtíð ljósleiðarans björt. Rýnihópurinn leggur til að ljósleiðarinn fái heimild til að auka hlutafé félagsins allt af 11 milljarða króna með útboði hlutafjár. Ef þetta gengur eftir á Orkuveita Reykjavíkur 60% hlut í ljósleiðarinnum en 40% verða í höndum einkaaðila.
Lagt er til að lífeyrissjóðir og aðrir samfélagslega ábyrgir fjárfestar koma borðinu. Enga síður tekur minnihluti í nefndinni afstöðu gegn hlutafjáraukningunni. Fulltrúar VG telja að útboðið sé skref í átt til einkavæðingar og fulltrúar Sósíalistaflokksins telja það óæskilegt að ljósleiðarinn verði seldur til einkaaðila. Við erum náttúrulega að leggja mikla áherslu á þetta eru grunninn við sem eigum verið í almannaeigu. Þetta er fyrirtæki sem sé til þess að við höfum aðgang að interneti. Við þurfum að nota internetið í nánast allt sem við gerum í daglegu lífi. Við þurfum að loka okkur inn á heimabankan, við þurfum að skrifa undir skjöl, við þurfum að skoða skjöl. Nánast allt sem við gerum gert á internetinu og þar að leiðandi þetta grunninnviður sem ætti að vera eigu almennings. Meiri hluti rýnihópsins leggur þó sérstaka áherslu á að ekki sé einkavæðingu ljósleiðarans að ræða. Þetta er hlutafjáraukning. Það er annað en einkavæðing. Orkuveitan verður eftir sem áður með meiri hluta í þessu fyrirtæki. En það er matljósleiðarans og þeirra sem að hafa rýnt þetta mál mjög vel að þessi hlutafjáraukning sé mjög mikilvæg til þess að gera ljósleiðaranum kleift að taka þátt í þeirri miklu samkeppni sem að þetta franska fyrirtæki Ardian hefur komið með inn á þennan markað og ég bara bjartsýnn á að ljósleiðarinn að þetta fari vel hjá honum. Ófremdar ástand er á hluta Siglufjarðarvegar sem bæjarstjóri segir stórhættulegan. Nú barist fyrir gerð jarðganga frá Siglufirði yfir í Fljótin til að tryggja öryggi vegfarenda. Frá 2021 hefur ríkt viðvarandi óvissustig á Siglufjarðarvegi vegna jarðsigs og hættu á grjótruni. Þar að auki er hætta á aurskriðum og snjóflóðum stóran hluta árs. Bæjarstjóri Fjallabyggðar telur ekki eðlilegt að vegur í slíku ástandi sé svo fjölfarin. Myndirðu lýsa veginum sem hættulegum? Já, veistu það, ég myndi bara lýsa honum sem stórhættulegum. Þetta höfum við verið að benda á og í raunin er hægt að byggja upp vegi aftur ef þeir fara í sjó fram en við fáum ekki mannslíf tilbaka. Bæjarstjórn Fjallabyggðar vill að gerð verði göng milli Siglufjarðar og Fljóta svo íbúar þurfi ekki að óttast það áfram að fara þennan slæma vegakafla. Þegar hefur verið gerð þingsályktunartillaga málið sem Sigríður segist bjartsýn fyrir. Jarðvísindastofnun Háskóla Íslands og Vegagerðin að þeir eru núna með rauntíma mælingar, þeir eru með svona net af GPS mælum sem að sýnir algjörlega hvernig vegurinn að hreyfast. Frá 2019 til 2020 þá fór hann fram 2 metra og á síðustu 4 mánuðum þá hefur hann farið fram cirka 75 cm. Og í rauninni er vegagerðin hætt að malbika þessa kafla af því það bara hreinlega tekur því ekki. Og þetta vegrið hérna það sýnir kannski ágætlega hreyfinguna sem á veginum en það má áætla að þegar það var sett niður þá hafi það verið, já kannski það bil hérna. Nú er það þá færst töluvert og orðið mun lægra en eðlilegt getur talist. María er ein af þeim sem þarf að reiða sig á veginn daglega og hefur gert síðustu 10 ár. Hún segist oft hafa óttast eigið öryggi á þeim árum. Og hvað þýðingu myndi að hafa fyrir þig og fleiri sem þurfa að nota þennan veginn mikið ef að úr jarðgöngum yrði? Það er náttúrulega breyta alveg helling, bæði fyrir fjölskyldur mína. Þú veist, þá myndi krakkarnir til dæmis mínir fara hingað á fótboltaæfingar og alls konar íþrótta aðstöðu sem maður ger ekki núna til dæmis. Að minnsta kosti 56 almennir borgarar og tugir hermanna hafa fallið í átökum í Súdan. Stutt vopnahlé var gert síðdegis vegna mannúðarsjónarmiða. Heyra mátti sprengju, gný, byssu, skot og drunur í orrustuþotum í morgun í súdönsku höfuðborginni Khartoum annan daginn í röð. Þar lenti hermönnum súdanska hersins saman við hermennu úr röðum annars hers í Súdan, RSF uppreisnar hersins, með þeim afleiðingum að óbreyttir borgarar urðu að flýja kúlnarríð og loftarósir. Þrír starfsmenn matvala áallunar Sameinuðu þjóðanna létust í dag eftir að hafa orðið á vegi stríðandi fylkinga í Khartoum. Mikilvægu mannúðarstarfi stofnarinnar hefur tímabundið verið hætt í Súdan vegna þessa. Átökin má rekja til þessara manna hér. Abdel Fattah al-Burhan og Mohamed Hamdan Dagalo rændu saman völdum í Súdan árið 2021 en bítast nú yfirráð í landinu. Al-Burhan stýrir súdanska hernum en Dagalo RSF uppreisnar hernum.
Stutt vopnahlé var gert síðdegis í dag sem taka átti enda sjöleitið að staðartíma. Miðað við færslur kartúmbúa á samfélagsmiðlum héldu bardagar hins vegar áfram þrátt fyrir vopnahléð. Hér fullyrðir einn helsti stjórnmálaskýrandi Sútan að átökin hafi aldrei hætt. Alþjóðastofnanir og mörg stærstu ríki heims hafa biðlað til stríðandi fylkinga að leggja niður vopn og halda viðræðum áfram. Egyptaland fór fram á þetta við fulltrúa Sútan á fundi Arababandalagsins í Kairó í dag. Egyptaland á landamæri að Sútan í suðri og fulltrúi Egypta í bandalaginu sagði átökin geta kynnt undir vopnaskak víðar í norðurhluta Afríku. Grannar Sútana í Tsjad biðu ekki boðana í gær og lokuðu landamærum sínum að Sútan þegar átökin hófust. Það var kátt á hjalla þegar ferfætlingar komu saman í leik á Klambratúni í Reykjavík í morgun. Takmörkuð lausaganga hunda leyfð þar í tilraunaskyni. Hundar geta nú frjálst höfuð strokið á Klambratúni í Reykjavík, að minnsta kosti stundum. Heilbrigðisnefnd Reykjavíkurborgar hefur leyft lausagöngu hunda á afmörkuðu svæði á túninu milli 9 og hálf 11 helgar. Hundaeigendur hafa vanið komu sínar þangað í langan tíma. Það hafa verið hittingar hérna í held ég bara 15 ár og skipulegir hittingar og hefur verið haldið vel utan það. Og þetta er svona bara í framhald af því að aðlar innan hópsins óska eftir þessu og barist eftir þessu. Og þetta er bara skemmtilegt og hérna er vonandi bara vísir að því sem kom á skal. Leyfið veitt að ósk dýra þjónustu Reykjavíkurborgar. Það í tilraunaskyni og verður endurskoðað eftir 5 mánuði. Eftirlit verður haft með svæðinu og athuga hvort hundar séu skráðir og hreinlæti skætt. Segja má að leyfið sé afrakstur ákalls aukna innviði fyrir hundaeigendur í vesturhluta borgarinnar. Já, ég held að það sé ekki spurning. Sko. Það eitt hundagerð hérna út við BSI. En annars er þetta allt austari borgin, það búið Hólmsheiði og svo þetta á Geirsnefi og þetta séð 3 afgirt hundagerði í Reykjavík. Hverju breytir það fyrir hundana að fá að vera lausir og hittast svona? Þetta er bara hluta umhverfisþjálfun hunda, þeir eru bara gott að vera hver innan mannan og hérna, eins og þið sjáu hérna, hér eru bara hundarnir rólegir og lítillæsingur. En kemur aldrei neitt upp á hérna? Jú, þetta kemur það fyrir að hundarnir eru eitthvað að hérna, er að slást eða en aldrei neitt alvarlegt. Á annan tug póstafgreiðslu staða land allt hefur verið lokað síðustu 2 áratugum eða skipt út fyrir sjálfsafgreiðslu stöðvar. Póstþjónusta í landinu hefur tekið algjörum stakkaskiptum síðustu áratugi. Bréfasendingum innanlands hefur fækkað 80% síðan 2010 og fjölpóstur nánast þurrkast út. Nær allur póstur flokkaður í Reykjavík og 67 sjálfsafgreiðslu póstbox hafa sprottið upp hringin í kringum landið. Á meðan hefur gömlu góðu pósthúsunum farið sífellt fækkandi. Ef við horfum aftur til ársins 2010 hefur pósthúsum og samstarfspósthúsum, þar sem póstur afgreiddur til dæmis úr verslunum, fækkað 24. Pósturinn greindi nýverið frá því að tilstandi að loka 8 til viðbótar. Þar á meðal samstarfspósthúsið á Grenivík. Póstþjónustan hefur verið að fara niður á við síðustu 10-15 árin, já, 5-10 allavega. Sveitarstjórinn segjast hafa áhyggjur að því að póstþjónusta fjær höfuðborginni fari versnandi. Og póstinni kemur núna 2 í viku, staðin fyrir að koma daglega og bresu tók 1-2 daga áður kannski alltaf viku á leiðinni. Lokun póstafgreiðslunar á Grenivík snertir líka samstarfsaðila póstsins til margra ára. Já, þetta hefur svona verið hluti af reksturinn náttúrulega og stór hluti mér sér. Að þarna hafa þennan póst þannig að hafa verið mun erfiðar að reka þetta er það. Forstjóri póstsins segir stefnun að vera að fjölga póstboxum landið allt og að þar verði á flestum stöðum bæði hægt að senda og sækja póst. Það er náttúrulega þannig að pósturinn eina fyrirtæki sem fer heim til allra á Íslandi, raunverulega. Ég vona að það sé ekki upplifum fólks að hérna við ítum þjónustunum frá okkur og við viljum alltaf fá ábendingar hvað við getum gert betur. Hópur vina í Hafnarfirði hlakkar til að fá að hjóla aftur með vinnin sínum sem lenti í alvarlegu slysi fyrra. Vinninni hjóluði í sólarhring til að safna fyrir sér útbúnu fjallahjóli í handunum. Félagarnir 10 hjóluði í sólarhringi þá vinar síns Elís Huga Dagssonar með það að markmiði að safna fyrir sér útbúnu rafknúnu fjallahjóli. Elís varð fyrir mænuskaða í alvarlegu hjólaslysi í ágúst í fyrra og notast í hjólastól í dag. Fram að því hafði hann stundað fjallahjólreiðar að kappi og tekið þátt í mótum bæði á Íslandi og í útlöndum.
Marathonið var sett af stað klukkan 2 í gær og eftir að hafa skipt með sér nóttinni tóku strákarnir endasprettin saman í dag. Bara geggjist, góð tónlist, góð félagar og bara ekkert eðla gaman sko. Er þetta ekkert verið að taka á? Jú, þetta er alveg þreytandi núna en þetta sleppur. Og hvernig var þetta svona 4-5 í nótt eiginlega? Erfitt. Erfitt að koma sér aftur á hjólið þegar maður búin að vera sofandi sko. Það bara, þetta er bara svo mikil fjalla eða lengt, langur tími. Við erum búin að vera að syngja bara 10 tíma hver á hjólinu. En hvað er að gera þetta fyrir Elís? Mér finnst það bara frábært, það bara geggjað. Þetta verður geggjað, að fá hjóla með hennum aftur eftir dálítið langa tíma. Þetta verður 1000 sinnum betra sumar enn í fyrra, sko. Alveg miklu betra. Söfnunin skilaði sínu og getur Elís nú farið að hjóla á ný. Það má eiginlega bara segja það að þetta er eiginlega eins og hreyfamla fólk þó í vængi þegar það fær svona hjól. Þetta er náttúrulega bara algjör game changer. Þar sem hjólið er rafknúið þarf ekki að notast til pedala. Með þessu getur Elís stundar sport sitt á nýja og eigin forsendum. Þarna kemstu líka svolítið svona sjálfstækt síður. Bara eins og í dag að maður bara fer út á mótmanna. Maður fer stundum bara einn og tekur einhverja stíga sem maður þekkir. Veður sunnan og suðaustan 5-13 metrar á sekund á morgun og skúrir en talsverð rigning suðaustan til fram eftir degi. Áfram úrkomulítið norðaustanars hiti 5-13 stig. Veðurfræðingur kvöldsins er Birtar Líf Kristinsdóttir og íþróttafréttamaður kvöldsins er Óðinsson sem segir okkur frá því helsta í íþróttum. Leikmenn bestu deildar kvenna ætla ekki að mæta í upptökur á markaðsefni fyrir deildina á morgun. Fyrirliðar allra liða í deildinni sendu frá sér yfirlýsingu í gær þar sem vinnubrögðum þeirra sem fara með markaðsmál deildarinnar eru harðlega gagnrýnd. Indriði Sigurðsson sem lék undir stjórn OK Haraldi, landsliðsþjálfara Íslands fyrir áratug, segir að normaðurinn henti fullkomlega í starfið. Og stærsta gönguskíðamót hvers árs var haldið á Ísafirði helgina við frábærar aðstæður. Þetta og margt fleira í íþróttum eftir skamma stund. Helstu fréttir kvöldsins íslensk stjórnvöld hafa aðeins náð fram óverulegum breytingum á löggjöf og Evrópusambandsins losunarheimildir í flugi. Evrópuþingið á að afgreiða löggjöfuna formlega á morgun. 5 ára stúlka var lögð inn á gjörgæslu eftir að hafa komist yfir og borðað hlaupbangsa sem innihélt kannabisefni. 13 ára dönsk stúlka sem sakna hafði verið í rúman sólarhring fannst á lífi í dag. 32 ára karlmaður í haldi lögreglu. Bæjarstjóri Siglufjarðar segir hluta Siglufjarðar vex stór hættulegan vegna mikils jarðsigs. Hún segir að grípa verði til aðgerða áður en að stórslys verði. Næstu fréttir klukkan 10 í kvöld. Við munum náttúrulega öll að vefurinn okkar rúv.is er opinn allan sólarhringin með nýjar fréttir. Þessu er lokið hjá okkur verið sæl.